الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة. Aijja 28 Agost 2024, buidbare añí añár fura Ruáingga koumor muúntu házir óiyi ekkán bicí zoruri ar gura mesej loiyóre. Ki buli hoilé, báiyain onora zano, ehónor thaimor mazé fura duniyar mousóm cenj óiye, tobdil óiye, zaga zaga zór tufan, hálot ókkol hóraf ói zargói, zór tufanor zoriya. Eçé hás goríyoré añárar dháker dec, añárar mehérbani goijjé dé dec, Bangladec, yiánor mazé hodor baáre hálot hóraf ói giyói, zór tufanor zoriya becá bicí manúic ókkol moijjé dé asé, becá bicí manúic begór ói giyói, dórbodor ói giyói, becá bicí maincór egana guccí mori giyói, íin onora zano, aijja 4-5 din lóti. Toi ótolla buli ehón añára zettúr mazé tarár dhákor dec Arkan hoó de yían, añárar dhákor dec Bangladec hoó de yían, toi añárar uore foroz de ki añárattú zeddúr ói fare ítararé mehérbani gorí, ítararé dan gorí, ítararé sódoka gorí. Toi báiyain, ziín niki baár decór mazé añárar Ruáingga ókkol asó, onorar uore becá bicí zoruri, onora zeddúr ói fare eddúr onora maloré zoma goró, kiccú kiccú sódoka goró, egana guccír name, ziín duniyattú giyói, adoijja maa baf duniyattú giyói, ítarar name sódoka goró. Toi yiáno onora zano, sódoka hoó de ibá zoriya honódin mal fúrai zaibói yá mal homi zaibói, yián honódin noóibo, ói nofaré. Híndilla Kuran Majidor mazé Allah subhanahu wa taala formaiye, "إن تبدوا الصدقات فنعما هي." Tuáñra ziyán niki sódoka gorór, yián bála hotá. "وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم." Tuáñra zodi lukaiyóre, sur goríyoré zodi fokir ókkolóre, gorib gondaré zodi tuáñra sódoka goijjó de óile, yián tuáñralla aró behétor. "ويكفر عنكم من سيئاتكم." Iínor zoriya tuáñrar guná hotá Allah subhanahu wa taala tuáñrar kaffaratu zunub, yáni tuáñrar takfir, kaffaratu zunub, tuáñrar guná hotá Allah subhanahu wa taala maf goríbo. Toi Allah subhanahu wa taala hone hon hálotor mazé hondilla goríyoré sódoka gorédde namolla né, naki hás ekhlasor sáte, "والله بما تعملون خبير", Allah taala elomot asé. Ótolla buli báiyain, añárar zettó mazé musolman dec, toi ar uggwá hádisor mazé asé, mochúr hádis, mumin hoó de muminolla ek jasador dóilla, ekkán jisimor dóilla. Zendilla niki nizor gaar mazé, jisimor mazé honó ekkán hissar mazé zodi aram biyaram aiyé de óile, arek dhák dórfara, ek dhákor mazé toklif ailé, híndilla mumin hoó de íba yó híndilla de, uggwá muminottú zodi perecani ailé, ar uggwá muminottú perecan óon sa. Ótolla buliyoré, ibá báiyain iín, Bangali báiyain iín, añárar báiyain, ítarattú ze tuáñr perecani aiccé, yián añárar perecani hoiyóre añárattú luwa foribó. Toi ótolla buli, añára zeddúr ói fari, ítararé perecani íbattú keéngorí niyalaiyum, zeddúr zattú zendilla ói fari, híndilla goríyoré, añára dan gorí, sódoka gorí, sódoka íbaré añára ítarattú foóñsai, ze torika loi ói fare. Nobi alaihissalatu wassalame ar uggwá hádis corifor mazé formaiye, "إن الصدقة لتطفئ غضب الرب." Sódoka hoó de yián Allah subhanahu wa taalar guccáre faní gorí fela. Allahu akbar. Allar guccáre faní gorí fela hoó de ettór boro azim ekkán amol sódoka hoó de yián. Ótolla añára hoto dóilla, hoto dóilla guná ókkol gorír. Allar guccáre zodi añára zodi faní gorí faijjí de óile, nifai félai faijjí de óile, yián añáralla hoto boro necmot, azim necmot. "وتدفع عن ميتة السوء." Ar bura mout zibá aibó, insánor mout, har mout hondilla aibó, honikka hoi no fare. E mout íbattú dafa goríbo, íballa blok dibo, íballa, íbar rasta mazé hijab óibo, forda óiyoré tíya gorái félaibo, bura mout aibó de íbattú. Toótolla báiyain, añára e cizoré báfiyoré sódaka hoóde bicí, bicí boro amolor bútore. Ar moot zettór mazé aiyé, moot, insánor moot zettór mazé malakul moot, moot loiyóre aiyé, bicí hótara halotor mazé, sakarator mazé moot, íbar foran zettór mazé niyalaibálla aiyé, híyottor mazé híbar amal muúnti ane bóle. Íbar dhoilla bodhoilla bála bála amol ókkol muúnti aní baade, héçe bútore zettór mazé sódakare muúnti ane hoóde, Allar rastar mazé sódaka hérat goijjé dé, híinor zoriya íballa sokto goríyore íbar foran niyalaibó dé, jisimor ekkán ekkán hissá ti foran niyalaibó dé, híin ti hoóde íbar hoóde aramor sáte íbar foran niyalaibó hoóde. Allahu Akbar. Toh sódaka hoóde yían bicí azim ekkán amol báiyain. Onora zeddúr ói fare, Bangali báiyain ziín niki mosaib de ibtilar mazé foijjé, tufanor, íin ti niyalaibálla onora zeddúr ói fare sódaka goró. Allah taala onorar sódakare kobul goríyore ajore azim onorare dan gorók, ar Allah taala onorar loi razi ók. بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.